Sukho Buddhanuppado, sukho Saddhammadesana, sukho Saṅghassa sāmagī, samaggānaṃ tapo sukho. Accha, jai hok. Ecche ei 11 helo adamot jai jokkol gocche songodananor prothom porbot ei ajarbatti utsorgo. Ei sobabot tubo iye 11 helo hulle gun sumotto dur durantottun ecche sodhormo pran dayok dayika totha upasok upasika gono sidu di ekkan hoda batta hobar agede mui sorboprothome Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song debo manobor hito suk mongolottei bilei di jeye jei sodhormo. Sei sodhormoganor udijeyo noto sire bondona gurinei guri tar bohujona hitaya bohujona sukhaya dikke monchito sei agoto onagoto onutto punyokhetro bhikkhu songhor udijeyo noto sire bondona gurinei guri. Ecche ei 11 helo adamor hiyongor hiyong guru. Hi nang olode? Nangan de. Ayushman Pragashri Bhikkhu sumotto. Te aro ekko sromon age. Te sei loge tubo ye dayok dayika upasok upasika gono sidu. Mor jonmo jonmantore tubo ye dhanomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi tomar bekkuno sidu bile dinedi mui di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Ecche onek dinor sopno tomar, onek dinor akkettun dhurinei tomar bujo hije manuj ebong adamme paralle manuchunor bekkunor ekko monor aja, monor darot. Onnanno adamme paralle jebhabe dan dhormo gurinei, dhormo hoda suninei suni punyo orjon gotton, tumiyo hide 11 helo huller adamme gune sei dan dhormo gurinei guri, Buddhore seba gurinei, dhormore seba gurinei, songhore seba gurinei guri, sei punyo ane tomattun orjon guribar sei tirot ba sei iccha darode tumi ecche ei hiyongan tumi gori tulila. Hajei sei hiyongan tuli tuloi ejette helle madaganot tumi sei ei hiyongan tumi songho sidu pani dalinei dan guriba, pani dalinei dali songhore gojei diba. Jahate sero hittettun purbo, poschim, uttor, dokkin sero hittettun bhantegune eneye niribili guri thei paron para. Pugi muja hamor no hoye guri, jorot no puri, rodot no purinei jahate suge bihar guri paron para. Se uddesho lonei loi je tumi hiyongan je banei gori tulila, se hiyongan tumi je tarare helle dan guri jebagoi. Hajei ei hiyongan banne somoyot jidukkun manje tumi tenga poije ecche hi hoide adedi ba hicche hi hoide modi nana jone nana hittedi je tumi sombol goccho, jogdan goccho, tomar sei hamanir punyo pholani ejatte helle bej gurinei hide duno duno oi jebogoi. Dole no degongotte. Ebar degongor. To so, Senotte mui tomare hodung sen olode, je hono punyo ham, je hono punyo ham gotte somoyot manuchunor proyojon olode monan, ega mon, ega sitte onei oi sei punyo haman gorana. Mui dan gorongor, sen settoman boro hoda noi. Hottoman sroddha gurinei dan gorongor, hottoman egen bicchese gorongor, iyen oi olode begottun bej dangor hodagan. Mui punyo kormo gorongor, ohongkare gorongor, naki hono jonottun bej guri gorongor, ba hi hoide nang gurinei, nang guribatte gorongor. Siyen noi. Ajol hodagan olode mor monanor bidiredi, mor ontoran hottoman jak jakki, hottoman pobitro, hottoman sroddha age. Sei sroddhagan loi oi olode jodi dan kormo gurile sokke bej guri punyo oi, ebong je hono punyo kormo tumi goro na keno, sanye gurinei bej guri punyo oi. Jodi tomar jodi hi hoide sroddha namok jinissan sei sittobo jodi thik thaki oi. To jai hok, mui ecche tomar 11 helo hulle gunore ekko mone mone mane ittun duri nei, kutirottun duri ette ette ekkan hoda babangotte, ecche 11 helo hulle gunore hini dim, hini dim. Mottun tomare ani dibar hissu no elo. Mui manuccho hub gorib. De, manuccho mui hub gorib. Senottei tomare hi hoide tomar mono aja pure para diba, pure di parong para, tomar mone motton oi para. Sanye dhoronor jinis padi ani di no parong. Mui mone mone sinde gojjong, tomare ani dile hi ani dile dol obo? A hi ani dile dol obo? Jara jara morot igunore bo so ego ani dile mon huji obo ni? Jara jara milere tarare ekko ekko jamei so ani dile mon huji obo diye. To jara milere to hudu ani dim mui hon. Ni do ani di no parong hon. Noni? To jenotte olode geni manje darai bahini gocche, geni manuchchune jenara bej guri bahini gocchon, se bahini gocche jinis, je jinissan nahi hamakkai jodi pondit manje jodi hande oi, geni bola manje jodi hande oi, ek pola hele di pola hebar mone oi, di pola hele tin pola hebar mone oi. Oi Changma honde bo, daga hoda honde de, hubiye mide ari peye para oi honde. Orthat jen hodung sangor. Senotte mane bappong olode dhormo hoda ekkan nidim ai. Jara jara dharmik, prokrito dharmik manuj jara, orthat prokrito dharmik bolte olode bana bana dharmik hole ye bola dharmik noi de. Jibe gicche gicche ontore loi, sit mon doi, gicche gicche jibe dharmik, sibere prokrito dharmik bujai. Bana bana modi dharmik hole ye bola manuchchore dharmik je no bujai. Sei janye dhoronor jibe nahi prokrito dharmik, se dharmik manuchchune tarai dhormo hoda sunde eto han suk guri suni paron, eto aram pan. Ek pala sunile aro sunibar mone hoi, aro sunile aro sunibar mone hoi. Suno na, indi hoda suno na. Bile hoda abar, mui do no degong ni. Buro bandettun sunyonge. Hukke dagi bola sokke langtang hoda thedak. Te hi olo? Ingrajje dagi bola tara hi goron, ekko mane mide ari bola donde habe. Ekka hese baba mide bande noi ro na, sob bande ai. E tara sibe hada somoy hi goron, ibene peret pencil pinedi dangoronde. Ibe hade mane eto monan jai tara. Se mide aribo hade ai. Mide aribo hade tarar monan eto guri jai. Hokke hokke se Ingrajjune hokke hokke pen pinedi dangor, silum udi dangor, hobor no pan tara sen hade. Eto mon boja diye ai tara raji. Dharmik manje, prokrito bhabe dharmik manje thik sanye dhoronor mui siyonge. Jara hub ega mone guri dhormo hoda suni ta. Hanjaba hure manje hoda holeyo no sunonde. Han hal onde. Ui ek munye hal honne bo. Ei janye dun abar han hal guri onyo hono hissu no sunye bade. Onyo hono hitte mona no de bade. Bana bana sudu dhormo hoda no doi, dhormo desona no doi, mane dhormo monan dile dole guri suni te paronde. Ei senotte hongotte hubiye mide ari pai para oi. Bari bej kom noi do. Ei mane hi mabli mone gorode. Emba ekkan heye lare lare, lare lare pen pine de. Silumore de hukke hobor no pai. Pen silum bile pine dira sere diba dande. Mide o ariba hamre hamre jai oi thede. E dharmik manuchun olode sanye de. Dhormo hodagan jemon pebak. Ekkore puri. Pigire hi hoide mide sini peye para oi. Tobe mui abar tomare do mabibar noi. Settoman hi hoide, settoman gyan do no jonmai je tumi ore hobor pedong, hone hottoman dharmik, hamonan hottoman dharmik. Eh? To toma andaj tumi bujiba, toma jinissan tumi bujiba. Mo hoda mui hoi jemboi. To toma onusare tumi, tomar se nijor hi hoide dhormor gyanan noi, gyananor onusare guri tumi grohon guri loba. Mui senotte olode bises gurinei ei dhormo desona arombo guribar akkedi ikko gatha pat ikko hoyong. Ei se gatha patto tomare mui bangei dim mede. So, sei gatha pattor moddhe hongotte sukho buddhanu uppado. Orthat olode ei pittimir moddhe Buddho utponno ona hub sukhokor. Buddhogone jokke pai, jot pai, andaje utponno no on de. Jokke pai tara andaje jonmo no on. Hono bolla jodi, jemon mone goro ekkune ei je pittimiyan, ami do poschima bhage hoi, orthat belduguni oktot. Buddho dhormogan tumobar hure hure oye, sokke te ami amar jonmo. Ikko te ami di ekkana dhormo hoda sunibe, ikko te ami ekka dhormoganor uddeccho pebe. Bej dire niyan Buddho dhormogan do bilupto obo pittimittun. Buddho dhormogan bilupto obo, manuchun thebak? He, thebak. Buddho dhormo 2500 bojorottun ekkena bej olo. 3000 bojor akkeli manuj no elak? Elak. Hintu Buddho no elo. Buddho no elo, dhormo no elo, songho no elak. Ei to hoyek bojorotte, hoyek bojor bolte 2500-ottun ekkena 2500 bojor oye bortomane are Buddho dhormogan pittimiganot beda degede. Jokkettun dhuri Buddho dhormogan utponno oye, sokkettun dhuri manjor manjor moddhe hanahani, ingse ingse, pijumo pijumi, iyeni ekka hom oyecche. Ekko manuj tar jinghaniyan, sara jinghaniyan suk duganar pijedi nosto guri pelai. Ekko manuj tar jibonor moddhe sob somoi saide olode bana bana sukkun sai. Hintu obuj han mane prokrito suk hare hoi, iyen te no buji. Hiyo jone mone goronne, o, bade habore hele suk. Hiyo jone mone goronne, jen mone hoi sen guri pele suk. Hiyo jone mone goronne, jindi mone hoi sindi judi jei pele suk. Hiyo jone mone goronne, rong dong tamaja judi golle malen suk. Hintu asole se jinissan loi suk bolte jinissan noi je, boronso aro dugor haronan, dugor singoran dunottun duno, dunottun duno, dunottun duno guri baje, bare. Hiya? Haron prottekti manujjon je sukkon san, ei sukkon sanne olode poncho kamogunor sukkon oi, tara asol suk bilinei mone gocchon. Poncho kamore, poncho indriyore, soro indriyore santi dena, soro indriyore mon puri dena, tirot puri dena ganore prokrito suk mone goranar godiye manje jini jini gocchon, bekkani senoi gocchon. Ei je ei jugor moddhe, bortoman jug olode scientific jug. Ei jugor moddhe scientist-une hoto jinis padi mane bar gotton, hoto jinis padi banadon, tar hono iyotta nei. Noi ni? Jemon mone goro, gorom pele mane thos guri switch-o sibi doi gai gai bijin biji der. Tengayo de no pare, poisayo de no pare. Gabur. Aro olode hi dokke dhoronor se alagane ek dagi ei bujoni gorom madane bar gocchonne AC. Bekkani mane tala maribak, hulum hulum maribak goran. Goran hulum mari murai, se bidire sumi dele bas, jar belle gorom ho, he, umocche belle juro ha. Eto aram. Purini amolot sini no elo, ikkunu bej nuo nuo jugot bareyede. Hintu hi oye, sei jinissan loi manuchunor je ajol santi no or, ajol suk no or. Hittey no or? Haron ekko manuj tar sara jinghanibor trishnar pisonei dumurede. Lukkunor pisonei dumurede. Je manuccho trishnar pisonei dumuribo, trishna lagot ok mone hole, hajar ok lakh ok, tar se trishna honodin nibarito no oi. Trishna hare hoide? Jeno onto nei, iyen olode hoide trishna. Jemon mone goro ekkan sora pani. O, thega, thega. Thega soraganor paniyan sugebar aja age. Hi bujo? Nei, nei. Ekkan mohasamudro sugebar aja age? Nei. Ei trishnare olode onekke sanye non soraloi, sorasori loi tulona gocche. Sorasori dhar jebhabe nitto bohi jar, jebhabe nitto pani lamonye mokke nitto bar, thik todrup onusare ekko manjor sittor moddhe, monor moddhe trishnagan sob somoi bar. Ei trishna homole jeno purebo, hono duji nei. Mone goro ekkan agun. Agunan hotokkon song angibo? Tui jotokkon song darbo gani doj, sotokkon song angibo. Ei se jinissani, je jinissani discover gocchon scientist jone, iyeni olode jabotiyo agunot pani de, ei darbo de para oide. Senotte trishnagan no homer. Sukkon jinissan manuchchune no padon. Eh? Siddhartha Gautam jokke nahi jonmo oye. Siddhartha Gautami jonmo onar poredi te jokke nahi se desh bhromon gocche, desh bhromon gorina poredi te dekkede manuchchun olode dugi agon. Igunore hene uddhar guri para jai? Te se jinissan ekko lamba kahini age, mui sitro no jem. Jara bidire sumi sumoi dhyan sadhona guriboloi te notun jinis ekkan abiskar gollode. Bhogoban Buddho pittimir moddhe utponno onai buji pacchonde manuchchune, te nije buji pacchede olode. Asole ei poran bolai dukko hodonne hono jone tenga poijer darai noi, hono jone bhat habore noi, hono jone hi hoide, ecche songsarigo darai noi. Asole muloto duk padonne olode trishna darai duk padonne. Te se trishnagan huttun utponno or? Sei trishnagan utponno otte olode obidya darai. Obidya darai trishna gotton, sei trishnaganor darai dukkon padon. Sei jinissan te jokken ami abiskar gocchi goi, abiskar goranar pore tun dhuri manuchchunore hodore, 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 hodore bujei dilo, bedei dilo. Ekkan, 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 ekkan guri de. Jara jara sei Bhogoban Buddhor hodagani sunine suni bujjon, achoron gocchon, sigune jabotiyo goda bekkune arahat onei oi nirban lab gocchon, siro santi lab gocchon. Jara jara sei pote atton, Bhogoban Buddhor degede ingide pottanodi jara jara atton, igune bekkune nirban jeyon, nirban lab gocchon, tara dugottun mukto oyon. Osongkho, osongkho poran bolai ei pittimir moddhe bebara dalle duk padon de. Ekkunu bortomane tumi ami jebhabe dukko pei, Bhogoban Buddho amolot sebhabe dukko hosto peye elak. Tara sei dukko hostogani niroson gocchon Buddhor upodesani suni suni. Ha? Jodi Buddho jodi utponno no odo, se hoda bata tara suni pelakkun? No pelakkun. Ei nirbanar hoda hobor pelakkun? No pelakkun. Ei sene olode bujjoni. Pittimi Buddho utponno ona hub subo hoda. Dei? Pittimi jodi Buddho jodi utponno ole hub sukke. Manuchchunoro suk, debogonoro suk. Debo maneyo suk oi suk oi de. Jodi pittimit jodi Buddho jodi utponno ole. Emen emen songsar ikkunu tumi ami hoto bhagyoban. O mone hole Buddho dhormogan sej obar hudulli. Hintu tar pore ami at least Buddhor nangan sunye, Buddhor nangan suni peye, Buddhor baniyeni, Buddhor hodani ami suni peye. Buddhor dhormogan sej onar poredi manuj no jonmebakke, jonmebak. Hintu tara Buddhor nangano no pebak. 5000 bojor jokke nahi dhormoganor ayu purebode, 5000 bojor poredi bole ekko dharmik raja ekko utponno obode. Se dharmik rajaboi mane ora puri prize di di thogebode manuj. Hono ekko manje jodi Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami, ei jinissan poripurno bhabe hoi pare de tare rejje ek hotta dim holeyo hoye manuccho no thebak. Buddhor nang totally bilupto oi jebogoi. Buddho utponno obar akkedi bilupto elo. Nangan no hobor no pedak. Hintu Buddho utponno ona, Buddho nangan oye, Buddho nangan ona. Onek onek manuj, onek onek poran bolai, onek onek debotai, tara nirbapito oi jeyondoi. He? Senotte ei je dhormor hoda, nirbanor pottan degediye manuccho no thai, henalai, degediye manuccho no thai, henalai olode se degediye manuccho durlob pai. Ei je tumi ami jabotiyo goda bekkune ami onekta hi guri, Buddhor samne jeinei je mombatti dhorine dhore Buddhore salam guri. O, pledot golodok bhat tuli dinedi Buddhore siyong di. Ek dagi manje tara mone goronde mane Buddho te bhado no hai, magana magana tare bhat dinei hila. O? Hintu asole ami Buddhore bhat didi, Buddho bhat thai de senotte no di bhat. Ami tare bhat didi olode hittey? Jehetu te ikko olode jogot guru. Tar darai ami ittur song upokrito. Te jodi no odo, tahole ami ei dhormogan ami no pelong. Te jodi no odo, nirbanor pottanor robo, sobdobo bojjon ami no sunilong. Nirbanor aregan ami no pelong. Bhogoban Buddho somoyor moddhe jeibabe manuchchune nirban lab gocchon, seibabe bortomane jara se dode adi jadon, jara dhyan somadhi gotton, bhabona adi gotton, iguneyo bortomane margo phol lab gurinei guri nirban odon ebong bobissoteyo nirban obak. To sei jinissan no thai, Buddho no ole. Tar darai oi olode mane itto song ami upokrito ijebe, senotte ami tare hidi sonman janei di, respect guri di. Jemon suppose ekko hodatte hoda. Bappo molo, bappor ude je ami jodi ei bhat tat no di na. O, se bhattan bappo pai, no pai. Jemon pudubo tangebong, manuccho mole se pudubo phul sora tangedi. Se manuccho hi se phul sorabo par? No par. Hitte guritte? Tare ami ekkan sonman janetti. Thik todrup todrup onusare iyen olode amar ekkan sroddha, iyen olode ami ekkan tare mane sonman guritte, sroddha degetti. Te hebar na hebar sindole amar iyen tokka jak. O, hoda bo oi. He, ei senotte olode buccho ni? Jemon ikkunu je mui je toma sidu bortomane hoda batta hongor. Mui hoda batta hongotte iyen olode Buddhor gune. Manuj tar jibonor moddhe onekkani sinde gore. Onekkani sinde gore. Geni manje geno sinde goron, oggeni manje oggeni sinde goron. Hintu manuchun do bekkun geni noi na ami. Amar gyanani simito gyan. Ekjonottun nole ekjonottun udur lo pore. Jotokkon song ikko manuj ekjonottun udur no lobo, sotokkon song se manuchor gyanan hino thai, uno thai. Sei uno gyanan puripurno obo raide olode ekmatro dhormor gyan doi. Ikko manuj BA pass goro, MA pass goro, mone ole hi hoide Delhi pass goro, mone ole Betbedi pass goro. Tattun hintu ei nirbanor gyanan no thebo. Jemon ikko manuj amar India-tun America jene je, buccho ni? America-t ikko scientist madiyen je 12 polla age, 12 polla, oi haboro jemon bo polla polla bak tai, sannye madiyenor bidiredi 12 polla age, silo madi, umuk madi, sumuk madi guri na ekka tai bak guri guri mane abiskar gocche. India manuchchune thalle egottore jeyonde, India manuchchune egottore ne tara hodonde. Mane pittimir moddhe eto boro ekko scientist. Te jen ekkan discover gojje, se discover-an onyo jone guri no pare. Sibere siyen de, ibere se dugi sudo mu, ai. Sugi noi te. Dugi noi. Pittimit tara amo oyonde, pittimir moddhe eto boro scientist ona sotteyo to tattun sukkon nei. Eh? Tar pore te je sugi noi. Hi janye bebar goron. Hene sugi obo ayo. Karon sei gyanan do nirbanor gyan noi. Sei gyanan do dugottun mukto obar gyanan noi na. Hene sugi obo. Ei jenotte olode buccho, Buddho utponno ona sukho hor. Arekkan hoide, sukho sadhamma desana. Sodhormor desona sunibana, sodhormor desona hub sukho hor. Buddho utponno oye, Buddho dhormo desona soler, tui agaj hanani dibe di. Buddhor lab panayo, lab no pais. Hi lab obo? Henjan? Jemon ikkunu tumi ei je ei sobabot eccho, mui hongor hoda. Mui indi hoda hongor, tumiyo hide tumi hoda hoi ago. Mui indi hoda hongor, tumi hi hoide mane tomar mone indi undi liyo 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 goro. Mui indi hoda hongor, tumi sini hotte, "Ha, Bhogoban, ama hudugun hi hotton hijeni." Lab no obo. Hokke lab obo? Jodi hoda hoi dole guri jodi suni paro de oi. Jemon tumi so mone mone babi so. Tripitokor moddhe ullekh onusare olode Buddho, Aditya Buddho oiye doi. Oh, Aditya Buddhor hoda ullekh age. Bortomane ekko, aro ejotte ekko ejebe Aditya Buddho obak. Noni? Te ikkunu, idukkun Buddho porinirban lab gotte, tara loge loge hajar hajar, lokkho lokkho, koti koti, osongkho osongkho poranbola dugottun uddor ode, ami hudu roye? Tokke ami hudu elo? Buddho dhormo prochar gotte ole ami bej sara bade roye. Don ole bedo ole aro je tobo Buddhore mon diye ekko peye obode. Dei, jemon ikkunu hoyek dagi no agon na. Ek dagi agonde. Je to mone mone uju, uju bela uju hidi Buddhore gobor, bhantegun gobor. Ek dagi manuj jon agonde. Buddho dhormoganore gobor. Jodi Buddho dhormo hoda jodi solile malen, se manuccho, je manuccho Buddhore gom no pai, je manuccho dhormoganore gom no pai, je manuccho songhogunore gom no pai, se manuccho se dhormo desona suni paribo? No paribo de noi? Te amiyo jani elong. Bedo ole don ole mane Buddho indi dhormo desona gotte. Ami don ole ei mor mane hindi ham agede no tangoromotte. Ikke di jini je duri obo. Ar nole gecche ikko noi, dibe noi, goni goni sadeccho Buddho porinirban ode. Ami hoi ejo dong ide Buddho be ami. O, ejo jonmo ore niret guri no pari, ejo song jonmo loibe. Dhormo desona dole oi no sani. Hintu Buddhottun, Buddho sakkate, Buddhottun jara jara dhormo desona sunyon, iguno prottekti jonor, prottekti jonor ekkan, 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 ekkan lab oi jeyegoi, nirban lab gocchon tara. Tumi ami ejo song agi. Tobe ekhono porjonto somoy age hintu. Ejo song somoy age. Mottun ekkan bujjoni, ek somoy ekko boi ekko madeyonge, ei boibo nangan olode Bidorson Bhabona. Siyen olode Burmar ekko Orohot bhante, Orohot Thong Pulu. Orohot Thong Pulu bhante te je desonagan gocche, se desonagan madene made mane mo monan bari huji huji guri. Dei. Hitte huji huji de? Haron te nijei orohot. Te nijei orohot. Bej diri hoda noi. Bej diri hoda noi. Ghotona mane bej diri hoda noi. 1920 sonot nahi hon sonot te porinirban oyede. Are bej diri hoda noi. 2016 salot nahi 17 salot ikko pudul ikko aro orohot onei nirban oyede. Ikko bhante. Mone jano mujunge nangi nyomi se hodana. Mone bole gottor bade hidi. Hiyegan tar sona oye jegodi. Tar mane promanan ekhono porjonto ejo song hono ekko manuj egame, ega mone, ega sitte jodi bhabona jodi gorede oi, ejo song orohot oi parede. Orohot obar arigan, orohot obar bebostaponagan ekhono agede pittimir moddhe. Ami no guri hene bai. Ami se doge doge asoron no guri hene bai, ami se doge solabera no guri hene bai, ami age thik no guri. Haja. Haja age ami. Jodi asoron guri, tara orohot obatte. Amaro jen jen no olun na, no obo na. Obossoi je hono ekkan ole ekkan obossoi ami lab guribo. Amiyo jodi asoron jodi guri di oi. He? To sei asoronot ebatte hidi dhormo hodani suno porede bujjoni. Haron dhormo desona jodi ekko manuj je jodi sunede oi, sokke hongotte mui tar gyanan puripokko oi, puripokko oi, tar gyanan pagana oi, dole guri buji. Sokke se manuj de. Ebong ki onekkani abot bipodottun bajibar pottano mane nigili eje. Onekkani bipod apodottun bajibatte se gyanano mane tubo oi. Gyani onde asole. Dhormo hoda suniye manuchchune gyani onde. He? Bella mano guri hoda batta de. To siyen aro hoi gorede, sukku sodhormo desona, Arekko hoide hi de? Sukho sanghassa samaggi. Orthat songho jodi ekkotrito ole, iyene ekkan sukhokor. Hiya? Hono ekko manuj te jodi mone goro na je seba jodi gorede oi, jeben mone goro amar hodukko ei pora hobaille Changma agonde, buccho na? Hodukko pora hobaille bebo holo hola Changma agonde. Tara idu jodi gorba jodi gele mane, ora hobala samani 32 polla gorot, enni. Mui hoyekkani jagat dekkunge, buccho ni? Duk duk hane, edokko edokko gorba, omuk somuk, ere sere, nanakkan hoda batta. Hintu asole ni, hintu asole gorba hagorot poron horo. Jattun gor tai tattun gorba poron nei. Hoyekko manuj jon ane tarattun goraniyo nei. Ami hub bhaggoban, amattun goran age. Dei, amattun goran age. Goran jodi no thele gorba hode ebak. Ek. Dui. Ei je Buddho dhormo moddhe je ei ullekhito agede onno dan, bostro dan. Onno dan mane hi de? Siyong dena, bhat dena, bhat dena. Ami do sochorachor mane hoide, "O, bandera siyong do, bandera siyong do." Siyong ortho hi? Siyong bole jen mogo hoda, mokkune bole honne siyong. Je Burmattun ecche Changma bhante gune holak kidi. Oi na noi, hobor noi, tara hobor pebak, oi na noi. Tara gal made, tumiyo gal madongotte se jale. Se bhante gune aro je bhatte yo honde, tara siyong yo no, bhatte ongdi honde. Ta mui honge tuiyo bhat hode, bhat de, bhatore bhat no obong hi obo? Ami do siyong hoide. Siyong siyen do mogo hoda hotte de. Ami do hoide sidu hoide bhat hoide yo. Tar mane olode hi hobor mane? Jodi hono ekko manuj jodi te jodi bhat jodi dede oi, dan jodi gorede, danot to ama Changma une bhul buji dagi mone hoide bana bhante gunore dile mane dan oi, hintu asole noi. Jare dide sat dan, de didi dan amade. Dilei dan, jen de sen oi dan. De, to gorot ekko manuj ekko gorba otte se manuchchore tui bhat dor mane tor punyo otte se. Se manuchchore tui pani dor mane tor punyo otte se. Onno danor punyor phol. Tui bhat habatte se punyo pholan por. He, paniyo danor punyo phol, se punyo pholan por. Oi parthokko olode hi bana bana? Jehetu bhante gune tara ekka siloban guri than do, sil palan onusare senotte tarare dile bej punyo oi. Parthokko olode bana siyan. Ikko dayokore jodi tui jodi dan goroccho, se dayokkottun bej sil thele hoibo tane? 500 tane. Te ikko bhantettun nei hole sil 200 sadeccho, 200 sadecchottun te iyot 200 teyo no pabo, sadeccho do theba. Henjan? Senotte bej punyo oi. Ei bana parthokko olode bana siyan, hintu dan golle punyo oi. Dei, onno dan, bostro dan hole, ei siyen olode sindi gorede. Te ejette hille tumi hi gorotte? Songho dan gorotte, o. Songho jodi tubo ole mane sukhokor hoide. Je jana songho tubo obo, se jana sukhokor hoide. Ekko singhor ekko bhantere jodi dan golle mane, jemon mone goro, se jinissan tomare parthokkogan bangi dong de. Ekko pigirere dan golleyo dan oi. Puggolik dan bujai senore. Ekko pigirere dan golle dan, ekko hi hoide emanore dan golle dan, ekko manjore dan golle dan. Ekko jodi tui jodi hi hoide pigirere jodi dan gocche oi, jedok jedok bojor, jedok jinghani tui bhog guribi, tar se odik jinghani bhog guribede ekko bor pranire jodi dan gore. Sittun odik punyo bhog guribe, iye, phol bhog guribede ekko manjore tui jodi dan gore. Sittun odik punyo phol bhog guribede, jodi ekko jodi siloban manjore jodi tui jodi hi hoide dan gore. Sittun odik tui jodi hi hoide iye dan gorocche oi, sittun odik bhog guribede ekko Ponchosil dharire jodi tui jodi hi hoide dan gore. Te ebong ki sittun aro odik, sittun bej gurine tui punyo phol bhog guribede hokkene ekko Ostosil bolare tui jodi dan goroj. Sittun bej punyo bhog guribede jodi tui jodi ekko sromonore jodi dan gorocche oi. Ekko sromonore dan guribede se jinisanottun aro odik sittun bej sromonore dan golle je punyo ono sittun bej punyo otte olode tui jodi ekko jodi bhantere jodi dan gorocche oi. Ekko bhantere dan golle mane jettoman ekkan punyo on. Sittun bej punyo otte olode ekko tui jodi bidorshon bhabonakarire tui jodi dan jodi gorocche oi, ikko bhabonakarire dan golle mane jetto mane ekkan punyo or, sittun bej punyo or olode ikko tui orohotore jodi dan gorocche oi, ikko orohotore dan golle mane jetto mane ekkan punyo or, sittun bej punyo or olode tor ikko pacchekko Buddhore jodi dan gorocche oi, ikko pacchekko Buddhore dan golle mane jetto punyo, sittun bej duno punyo or olode ikko sommok sombuddhore jodi tui jodi dan gorocche oi, ikko sommok sombuddhore dan golle jetto mane ekkan tor punyo or, sittun duno punyo or olode songhore tui jodi dan gorocche oi. Bujjo hodagan ebar? Ei senotte olode songho dan, moha songho dan. Ek dagi hodonde moha songho dan. Songho dan, sen hintu, sen hintu hi gotton ne? O, ami songho dan gotte. O, te tumi hi goro? Ami moha songho dan guribong. Hintu asole songho dan oi songho dan bujode. Moha toha hono bedalab nei siyan. Ei, moha toha hono bedabed nei. Songho dan oi songho dan bujode. Dei, songho jodi thubele olode, ei senotte sukokor hotte. Songho thubele senotte bej guri sukki, haron punyo hamebar bej guri dangor sujug olode songho jodi ole mane. Ei senotte bujjo ni, 11 holo hujle lak, aro jara jara barottun thubeyogi, tomare hong mui. Helle olode tomar etto ekko mane golden chance, etto ekko suborno sujug. Ejette helle sei mohot dano hormogan, mohot punyo hormo pebar ekko tomar ekko sujug. Ejette helle. Senotte bujjo ni, sari batte, he, sari batte olode egeme guri dan guribabi. Ega mone, ega sitte monan ekbare ekka liu liu no gore para. Monan indi undi mane biri para, biri para no gore para. Monan ekdom thiruju, ega mone, ega sitte dan guriba. Dei, sukho sanghassa samaggi, arekko hotte samagganang tapo sukho. Orthat ek loge bone boi, ek songe bone boi top gorana sukho. Tapo sukho. Ek somare bone boi jodi dhyan bhabona golle sukhokor. Ek somare bone boi, ek somare top gorana bolte bujai bekkun olode sob somoi olode ekotaboddho guri thana, unity guri thana. Ek hoda udine ek hoda bojana sukhokor te, sukki. Jemon ekke ikkunu ekkan bedi jolotte hi hobor pani? Tobe ikkunu ekka ekka padon oye de bedigan. Ikkunu ekka hom oye. Agedi ekkena bej obo. Bej dile noi, ejon maj mule bidi jai ai. Ekkan osuk ekkan olode ei budo huri huri. Ek dagi hodonne ami ole Congress. Ek dagi hodonne ami olode MNF. Ek dagi hodonne ami ole BJP. Tara jekko biji. Ek dagi olode suguno de, ek dagi olode de BJP bile tara. Bek biji biji nang de. Accha. Mui hi hong hobor bane? Politics to haje goro na politics. Politics hitte gore de ene? Politics to hi hoide mane ekkan iye holo para, hone hiri pet torai, sen de ekkan ekkan argani, ari e na o. Te gor, osubide hi? Hintu tui manuchchunore onyo benga soge hitte sebe? Tui Congress-e ai, mui MLA, tui more benga soge no senne. Eh? Tui hi hoide MNF-e ai, tui Congress-e, mui BJP. Tui more hitte benga soge sebe? Are, iyen do ekkan ekkan profession. Originally amattun sini hurode mui Chakma. Dei, mui Chakma do Chakma, aro se loge olode bujo hurode ekkan ami ek adami. Sugot dugot, abodot bibodot, lal tan hola ene amare te sahajjo no guribo. Sugo dugo abodot bibodot pole jorom tanga ene hide amare sahajjo no guribogi, sombol no guribogi. Arekko hi nang nai BJP president-o. Mui hongotte ui chief minister ode sibe. He? Sibe do ui Delhi. Mizoram-o da hotte. Ejong tomare. Den no je notte aro. Accha, jai hok bhai. Ekkan hi nang guri lemo di bhai. Sibe ai. Ami doma bola oi nang diyo. Accha, obo jai hok bad do, se hoda. Jai hok sir. He. Igun. Ami jodi abodot bibodot pole tara amai don noi ebakke nonei. O, saji gora puribo de je ami, amare ami. To haje olode buccho ni? Haje se jinissan do jegoi jegoi ikkunu bortomane tomare je hoda hobor sangor mui noi. Toma adaman olode gulodok guri manuj, hoyekko guri manuj. Bekkun olode hidi, tara ta sini sini, tara ta dega degi, tara ta sini sini, tara ta dega degi. Prokrito manjor ikko somajor balet seye manuj, jador balet seye manuj, somajor balet seye manujor mon manosikota pejanye dhoronor obore, moitri loi bhorpur obore. Orthat mor darai, mor hodaloi honekko manjor monot dukko no lakko. Mor darai, mor hi hoide hamor darai, mor hamboi honekko manjor bipodot no potto. More jodi honekko manje jodi jempai hoda hole, bodnam golle, sor sele, he, nanakkan jodi hoide more bojong bojong hoda jodi hole, mottun mono dukko lage. Iyen babinei babi, hono jonore sanye dole bebohar jodi no gorede oi, sokke monani parok obar hono ekkan haron no thai ar. Bujjo hodagan? Dei? Senotte olode milegunottun o se jinissan laga, raga puribo. Oi ye, hi hoide pani tingibot gele hodokkani bari hulo balle bai madon no dibo. Seyo ji abar. Hodo somoy tomar rogon bari bej bor bor rogon. Mane omodo hanani do ole suni alge. Tomare hong de ikko hoda. Manuj olode bujjo ni, prottekti manjor bul je thai. De, jaro do jar bul thai. Jibe bul gocche sibere bana sujiye gottun bej. Ta loge jiniye gottun bej, map guriye gocche bej dangor te. Thik age. Thik age, ekko manje bul gocche. Bul gocche. Tui sibere jodi map jodi guri paris, tui se dangor te. Hi? Jibe prokrito dangor manuj, ei manuccho te onyo jonore no heje. Onyo jonore te hi hoide no heje. Onyo jonore te ingse no gore, bijum no gore, bojong sode no sai. Dei? Tomare jodi hono jone jodi senokko dhoronor jodi goron de, tumi hotte more pholona omodo hejede, pholona more omodo jemba hoide. Ho, tui jodi map jodi guri paris oi, tui dangor. Bujjo hodagan? Ebong ki hel rage bade olode sob somoi tomar darai jahate onyo jonor mono dukko no lage. Adam, para, ei ikko jat. Ama jatto, jador moddhe begottun bej ama jatto, ama Changma jatto hittei obaledi jat. Ami olonge tare te dei no pare, tare te gom no pai, tare te no mane. Ama Changmagun age. Honekko manuj jadotte ham gotto sar, dejotte ham gotto sar. Tui hotte mane tattun hottoman agede, mui tattun bai parim guri. Aro tui gele tare gelse. Amar olode sen jenotte manosikota bej age. Senotte ami bala no otti. Changmagun de. Ama jodi ekko sen jenotte prokrito gom ekko leader udi no pare senotte hiya. Ek dagi nole ek dagi nitto thille tande. Ek dagi nole ek dagi nitto bejeye tande. Se darai olode ama sidu no or. Hono ekkan ham oi no, jemon ikko so, ikko bortomane ami Mizoramot jidukkun Changma agi. O, nitto daba hang hang. Homore johon, homore johon. Monanot do je ekkan hai to. Jemon ikko bortomane jara jara Bangladeshot agon. He? Tarayo ba hon santi agon. Te ami Mizoramot jara jara agi, amiyo ba hon sugi agi. O, tara mone hottene ami sugi agi, ami mone hotte tara sugi agon. Hintu asole prokrito sugi tarayo no agon, amiyo no agi. Hintu asole hittei edokke dhoronor ami ama jatto bhangaboni? Ama jatto olode ami ekkan jaga jukkole no pari. Ama jattore ami thidobbo ragei no pari, ama hodaganire ami thidobbo ragei no pari. Ikko amar bhasaganore ami mane thidobbo ragei diri oi jeyegoi. Hittei? Haron ami olonge song noi Changmagun. Oni? Ami hitte song noi? Tar haronan olode hi? Ami nijore nije ek ek sela hole di. Bujjo? Ami nijore nije ek ek singbola, ek ek sela hole. Hono din eda do motto bej buji, edattun do motto bej gyan age. Tar hodagan mui bujibar chesta no gorong. Je mor opinions je jinissan age, ei opinions-an tare manebar prochesta gori, by force gurinei ole te mo hodan mando. Are, se jinissan olode begottun bej bhul jinissan olode amar seno. Mor gyanan hottoman age, mui se jinissan mui no tolang. Boronso mui manjor gyanan tolemme. Boronso mui manjor gyanan sembe. Mo ducchon mui no tolem, bana mui manjor ducchon tolemme, manjor ducchon tolemme. Ei sei gudi ami Changma Changmai ba, haron hono jone jodi more jodi bojong hole mo dhormo na tar nirikkai no jebo. O, hoda bo oi. Ta thik age, mui jodi ekko jodi prokrito jodi leader jodi onge, mottun to hoda suno puribo to. Lead hara, leader hara hoide. Jibe lead gore tara hoide leader. Leader bolte mui political leader hoda no hongor. Dei? Leader mane politics-or leader hoda no hongor. Jibe nahi lead gore, ibere leader bujai. Jador jibe sela hoide. Ami hintu sedokke dhoronor manuj obo no pari. Karon ek dagi nitto mane mejeye than, ejeye than. Se jinissan ole hi oi, monani bana bani oi. Te senotte mui tomare hodung senne olode na. Mui tomare ecche hodung senne olode. Haje tumi olode ek adamo manuj. Ekko gorbo manuj do. Ho? Ecche tumi hi de ei hi goja agode bu? Ho? Hi hi gutti agode bu? Are ini ecche helle oyede. Gorat, originally puroni jaga. Bangladesh-e hok, Mizoram-e hok, Tripura holle hok, Arunachal holle hok, jidu holle hok, Changma jodi ole mane sigun ami bekkun ikko bhat pile manuj. Dagi dagi bhag oyede ui tarar beyonottun. Hintu ami muloto ikko bhat pile manuj. Ek era. Tara te, tara te, tara te amattun se jinissan hidi, doye miye jinissan ana puribo de senottun. Dei? Ei se jinissanore Bhogoban Buddho hoide, "Samagganang tapo sukho." Ek loge jodi udi parle suk, ek loge jodi buji parle suk. Ami jebhabe ekkunu mane sukkun pei, hukke dagi tara amattun sugi no agon na. Ho? Tara ek hoda hodon, ek hoda budon de. Ek hoda hodile, ek hoda buji parle, bekkun jodi samo parle, sokke olode mane bejan suk age. Aje jai hok, sroddhaban sroddhaboti bap-bei ma-bon lok. Se jinissan jodi titobbo jodi ragibana jodi sedi oi, ami jodi sedi oi, jodi amar jatto tigi ragibatte, haron dhormogan jodi tigi ragibar jodi sele mane amattun sorboprothom jatto akke tigi raga puribo. Jatto tigi ragibar jodi sele, begottun akke tigi raga puribo mo goran. Mo goranottun mo adaman, mo adamanottun mo jatto ebode. Bujjo? Senottei sorboprothom training dibade olode gorbogun doi. Se porede training dibade adammegun doi. Se porede te jatto loi training. Training mane dole guri hoda hona. Manjore mono dukko lage no dena. Manje jodi more jodi mono duk lage dile mui sen tare hena bani no thedung, hena guri no thedung. Ohongkar lokkon sen olode, pholona more jani hotte, dobona more dokko hotte, ekdin sen omuk somuk bo. Iyeni olode ohongkar lokkon. Ohongkare potonir mul. Poton obar tole puribe, dukkot puribe, bipodot puribe olode singoran olode ohongkar. Ikko manuj nosto oide, dhongso oide ohongkaror gudiye. He, senotte se ohongkaran tomattun nijor ohongkaran nijore nije jide puribo. Manjore seba rakkade, nijore rakke seba. Nijore sene sei, nijore nije. Ikko manuj 1000 jon judi te judi manuj judi jidilo parade oi, se manuj se toman bijoyi noi. Hintu je manuccho nijore nije jidibo, ibe prokrito joyi. Senotte sorboprothom nijore nije jidibar seba. Je manuccho nijore nije jidi pare, se manuccho bekkunore jidi pare. Se manuccho bekkunore jidi pare, se manucchore bekkune hoj pa. Jidena mane bole duri hono ekko manjore nijor montobbogan mana bajide nagan se jidena no bujai. Tara hoj penei, tare gom pene jodi tare jodi to hoda jodi dhore de oi, ei sibe je ajol guri tara hoi pare. Onek jone hi hoide ekkan phulo palle bai madong ai de. Onek jone gorot nijor mukko nijor hoda hoda no sole. Hi goron? Mugor ikko loba gurum gurum dile hi? Hi no suno hoda hole, hi no suno hoda hole. Are baji. Bole bole ta mokkore ta hoda manotte. Tar mokke na mane parotte. Eh? Hintu ta monanot je, monanot je, monanot je no manibo. Tui mana base to senele manatte. Mone mone do je no manibo to. Hor? Hintu tore jodi prokrito bhabe tor jodi iye oi, iye oi, ontoranot jodi mana de oi, sokke ajol mana na. Hokke manibo? Tui jodi tar sommanan tui ta do tui jodi ragei di parocchi oi. Eh? Tar sommanan tui jodi ragei di parocchi oi, tara jodi tui jodi bipodot no pelacchi oi, tara jodi tui jodi dukko jodi no docchi oi, sokke tai tore to dogo dogo guribo. Mui senotte borabor, borabor ekkan hoda hi honge? Tomar 11 elo hoile na hana 10 minute obo, obo hoto. Ar ekkan bore dong. Mokkoi maramari honna gorede, jibe mogo loge no sini. Mogo loge honna no sini, jibettun olode ekkena school ekko der. Orthat se brain-an hade no pare. Ta mokkore hoda manana, se brain-an hade no pare. Meye doye dege no jane, hojpana dege no jane. Sibeyo mane maramari gorede. Dei? Hoda batta suno sini no ole do mane maramari oi diyo. Onyo somoy do maramari no oi de no ni? Ei. Senotte olode noi. Sorboprothom goronottun training diba, se poredi adamigune training diba. Sokkete jatto, ama jatto, thidobbo goi thebo goi. Bujjo hodagan? To jai hok, mui ar bej lamba soro hoda batta no hom ar. Ei iyen olode mane tomatte ani donge. Te ikkunu tumi hona hotte song loi parila, siyen do tomar bepar. To jai hok, edokkon porjonto hoda batta honi jodi tomare kinchit matro jodi upokar gori pari, tahole mor nischoi punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantore tumi danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi tomar bekkunor uddije mui dan gorongor. Tumi mor ei punyoni penei bej sugi oiyo, dugottun uddor oiyo, ontime jahate nirban sakkat guri paro para. Ei asha kamona gurinei guri mor badi hodagan ecche peye duje dilung.